Muy buenas, gente, aquí estamos en un nuevo directito de Snake Metal Gear Solid 3 Snake Eater, chavales. Vamos a continuar donde lo habíamos dejado. Este tremendo juegardo, que es un tremendo juegardo. Así que vamos a poner por aquí la miniatura y vamos a empezar, chavales. Espérate a ver si está la música. Gracias por pasaros, chicos, se agradece mucho el apoyo, ¿vale? Feliz 2024 para ti, Fabi. Gracias por pasarte, hermano. Se agradece, crack. Ah, vale, pues no aparece la música, no entiendo por qué. La de Snake Eater. I'm still in a dream, Snake Eater. No sé por qué, pero bueno, la canto yo. Vale, pues vamos a continuar, chavales, donde lo habíamos dejado. Vamos a cargar la partida. Nos quedamos justo antes de conocer a Sokolov. Así que vamos para allá. Venga, let's go. Cargando. ¿Qué tal, Caesar? Bienvenido. Antes se jugaba con esta cámara cuando estábamos jugando. Pero se puede poner también esta. Y así veo los enemigos que hay delante y todo el rollo. Vale, tengo que tener cuidado. Matarlos todos poco a poco y hablar con Sokolov. Venga, vamos allá. No me jodas, se me fue el silenciador, tío. Fuck. Vale, pues ahora tengo que cogerlos por la espalda. A ver cómo cojones los cojo. Tengo que tener cuidado. Vale. Vamos a intentar hacer esto lo más despacio posible. Vale, vamos a coger el cuchillo. Vamos a matar a este. Mira, por ahí hay más soldados, gente. Vamos a matar a este primero. ¡Hombre retro! ¿Cómo estás, crack? Bienvenido. Vale, déjame coger a este. Cartucho lleno, vale. Joder, y no puedo meterle silenciador, tío. Ah, vale, ya lo metí. Menos mal. Vale, aquí había otro. Vamos a matar a este también. Hay un montón de soldados aquí. Vale. ¿Cómo estás, retro? Feliz año. Vale, me alegra pasar que os hayáis pasado por el directo, gente. Gracias, chicos. Estoy concentrado intentando matar a estos enemigos para hablar con Sokolov. Vale, vamos a matar a este también. Vale, matamos a este. ¿Cuántos nos quedan, gente? Vamos a escondernos por aquí. Por aquí hay algo, nada. Tenemos que entrar ahí dentro, en busca de Sokolov. Tengo que tener cuidado.
por aquí hay soldados. Mierda, me vio, tío. Maldito cabrón. Venga, hombre, vale, tío. Feliz año nuevo a todos, chavales. Aquí estamos de nuevo con directos en el canal. Estuve un poco off porque estaba esperando ya que se fuera el año para darle con todo, ¿vale? Pero estaremos a tope. Vale, ya maté a este tío. Vamos a matarlo también. Intentar hacer lo más sigiloso posible, ¿vale? Yo creo que tengo que comer algo, ¿eh? Porque estoy bajo de salud. Vale, por aquí dentro te puedes meter. Pero vamos a ver qué hay por aquí. Si se nos queda algo. Vale, por aquí nada. Por aquí arriba tiene que haber algo. Muy buenas, William. ¿Cómo estás? Feliz año. Vale, aquí tendría que haber más soldados, en teoría. Sí, hay uno aquí. Vale, ya maté esto también. Por aquí hay otro. No creo ya. Ya creo que no hay más. Podemos entrar a hablar con Sokolov o podemos esperar y matar a todos los que hay aquí. No dejar ninguno vivo. Por si acaso luego hay que enfrentarse a ellos. Vamos a matarlos con el cuchillo. Hay más personas que ni conozco, dice Retro. Eres una leyenda del canal, broma, ¿eh? Me alegra tenerte por aquí. Vale, granada. ¿Y aquí qué hay? Provida. ¿Dónde me vio el cabrón este, tío? Puta caña. Ya, el cabrón me vio, ¿eh? Quedaba uno y no me di cuenta de que estaba aquí, tío. Maldito perro. Lo voy a matar rápidamente. Venga, campeón. A tu puta casa. Tengo que despertarme de mi letargo. Qué grande. Vale, vamos a ver si por aquí hay algo. No tiene pinta. Yo, pues me hice la zona en un momento, ¿eh? Me los reventé a todos como nada, chavales. ¿Qué os parece? No dejé ni uno vivo. Vale, ¿habrá algún muñeco por aquí o algo? Mira, por aquí hay... ¡Hostia! Un cañón de balas a la M37. A ver. Vamos a revisar qué es este cañón de balas que hemos conseguido. M37. ¡Ñu! Una super escopeta, ¿eh? Vale, vamos a quitar el micrófono direccional, que por ahora no me hace falta. Y poner la escopeta esta aquí. Ah, vale, que este no lo maté, hostia. Hay que tener cuidado. Vamos a matar a este también. Matamos a este también. Balas para la M22. Me alegra que os hayáis pasado todo por aquí, chavales. Fabián, Reto, William, Caesar. Todos. Muchas gracias por el apoyo, chicos. Pronto también subiré al canal ¿cómo se llama? El Final Fantasy XVI. ¿Ya estás jugando gente San Andreas? Todavía no. Yo no. Estoy pasando misiones de estar con el final verdadero. Me faltan cosas por recolectar. Hostia, pues... A ver si consigues todas las conchas, que está complicado. Yo las dejé, la verdad no me interesaron mucho. Vale, ¿cuánto llevo de directo? 10 minutitos, bien. Pues vamos a ver si hay algo más que hacer por aquí. Vamos a hablar con el mayor cero. Snake, Sokolov is imprisoned in the northeast area of the factory. Got it. To the northeast. Yes, and don't engage the enemy. The object of this mission is to bring Sokolov back safely and nothing more. Contact Sokolov without being spotted by the enemy and bring him out discreetly. If you must dispose of an enemy, do it with the tranquilizer gun.
Vale, vamos a hablar con todos a ver qué dicen. I see you've captured an Indian gavial. Veo que has capturado un gavial The indio. Indian gavial is a crocodile that Capturé un originally cocodrilo, lived ¿qué in te parece? freshwater regions in India and Nepal. Why are Indian crocodiles way out here? They're captive crocodiles that were brought here for research purposes but escaped and became wild again. Indian gavials are large creatures. Adult males grow to over 6 meters in length. You'll never catch one alive, even if you use the tranquilizer gun. I tried the meat. It was great. Well, good for you. But be careful when capturing an Indian gavial. Normally they're cowardly creatures, but the ones in the forest there are belligerent. Apparently they attack humans. What do you mean? They weren't the direct subject of any serious research, but some think they may have become violent as a side effect of the atomic... Vamos a ver, vamos a hablar con The Boss a ver si dice algo. No tiene respuesta, vale. Pues vamos a salir de aquí ya. Vamos a hablar con Sokolov. Yo creo que aquí ya no hay nada más que hacer. No tengo nada más que hacer. A no ser que se me quede algo. Vamos a inspeccionar todo bien. Pero yo creo que por aquí ya no se me queda nada. He cargado todo lo que había. Mira, había una SI aquí. No sé qué cojones es eso. Vale, pues Sokolov está en este sitio al norte. Vamos a subir por aquí. A ver, debería estar por aquí. No, por aquí no. Es por el otro lado. Aquí dentro. Vale, es aquí. Vamos para allá. You must be Sokolov. Are you one of Volgin's men? You'll never get it from me. No. I'm a CIA agent. Sokolov. I've come to escort you back to the other side of the Iron Curtain. You're CIA? Yeah. I was sent by Major Zero, the man who got you out 2 years ago. Zero? I have a message from him. What is it? He said to tell you sorry for being so late. Did he now? What does it mean? It means he's a man of his word. But we've got no time for this. You have to get me out of here before they arrive. Who's they? Colonel Volgin of Gru. You in the West know him as Thunderbolt. Thunderbolt? Never heard of him. He's a member of the Army's extremist faction, a man who seeks to seize control of the motherland. Ever since the Cuban Missile Crisis 2 years ago, Khrushchev has been pursuing a policy of peaceful coexistence with the West. Despite resistance and criticism from hawks in the army and the provincial authorities, Khrushchev has managed to suppress the opposition so far. But the failure of his agricultural policies has put him in a precarious position. And on top of that, the tragedy last November. President Kennedy's assassination. Precisely. In a sense, Khrushchev has lost his biggest partner, and his power base is rapidly crumbling away. A certain group is plotting to use this opportunity to seize power by rallying the anti-government forces, overthrowing Khrushchev, and installing Brezhnev and Kosygin in his place. The mastermind behind this plot is Colonel Volgin. O sea, Volgin es el coronel del GRU. He has control over another secret weapons research facility much like this one, OKB-812, known as the Granin Design Bureau, and is using it to further his plans. But that is not enough to satisfy him. Now he's plotting to seize the secret weapon I have been developing here and use it as leverage in his bid for power. The intelligence says that they are going to make their move during the test. Then, the soldiers outside. Exactly.
They wouldn't need that many men just to keep me inside. Their orders were to prevent Colonel Volgin from capturing me. Even if it meant killing me in the process, or so it would seem. Volgin will come. I'm sure of it. You must get me out of here before then. Leave it to me. By the way, your Russian is superb. Where did you learn to speak it? From my mentor. Is that so? America's truly a frightening country. Qué grande. Te entran dudas, dice. I have no love for this place. Let's go. Major, this is Snake. Sokolov is safe with me. He's doing fine. No injuries. Good work, Snake. Now hurry up and get Sokolov to the recovery point. We'll rendezvous with you there. Roger. What about the sentries? I had to kill them. There was no other way. But no one will know we were involved. I see. What about the boss? We lost contact with the boss some time ago. What happened? It's probably just a weak signal. Just hurry and get Sokolov out of there. Vale, pues tenemos a Sokolov ya, por fin. Freeze! Pero qué coño, aparecieron más todavía. Joder. So this is the legendary boss. Huh? We meet at last. You're from the Ocelot unit of Spetsnaz. Huh. What's a GRU soldier doing here? Soldier? Ahí está, Ocelot. He's the Ocelot commander. That's Major Ocelot to you. And don't you forget it. Sokolov. This is Prey's gate. What? Ya, se los carga a todos el tío, ¿eh? Chiquito pero, mira eso. Pum, maneja la pistola como quiere.
I can't say it feels good to kill a comrade, even if it is for the Gru. Sokolov, take cover. Qué grande, ¿eh? Ahí está Ocelot. Joder. Ocelot joven. ¿Qué os parece, chavales? You're not the boss, are you? No eres de boss, dice. Crew operatives! What is that stance? Huh. That gun. If you're not the boss, then die. Major! Leave it! Shoot the other one! Whoa! Chiquito puto amo, Big Boss, ¿eh, chavales? Pa, pa. You ejected the first bullet by hand, didn't you? I see what you were trying to do. But testing a technique you've only heard about in the middle of battle wasn't very smart. You were asking to have your gun jam on you. Besides, I don't think you're cut out for an automatic in the first place. You tend to twist your elbow to absorb the recoil. That's more of a revolver technique. You filthy American dog! But that was some fancy shooting. You're pretty good. Pretty good. Major, do you read me? I read you. Snake, you all right? I've run into a few snags. These guys were after Sokolov too. Apparently they were taking orders from a GRU colonel named Volgan. A GRU colonel? Part of an internal Soviet power struggle, according to Sokolov. Something between the KGB and GRU. Between Khrushchev's supporters and Volgan's. Sokolov was being guarded by the KGB and hunted by GRU? Snake, it sounds like this could be even hotter than Cuba. I don't like it. Something about the whole thing stinks. I agree. You'd better hurry. Sokolov ran off by himself, but I'll catch up to him. We're counting on you. Trofeo ganado, alto el fuego, ahí está. Nos lo cargamos. Solo tenemos un like. Den like ahí, chavales. Gracias por el apoyo. Vamos a coger a Ocelot a ver si nos da algo. Cazarratón. Vale. Esto nos servirá al final, imagino, ¿no?
Una vez los tiene jodidos. Vale, estos están todos caos. Hostia, necesito comer. Mierda. Es verdad. Vamos a darle comida a una pitón reticulado. Vamos a comer esto. Buenísima recuperación de energía, ¿eh? Come serpientes, ahí está. Otro trofeo. Bien, bien, me gusta. Muchas gracias por el apoyo, RJ7 Gamer. Gracias por posarte, amigo. Y William, gracias por el apoyo a los dos. Vale, ya, los likes a lo mejor se ponen luego, bro. Salva tu juego, es verdad. Vamos a guardar la partida por si acaso. Vamos a guardar aquí. Do you want to save? ¿Quieres guardar? Sí. Vamos a guardar de nuevo. Nueva partida. 1 hora y media de juego llevamos, nada mal. Snake, have you heard of It Came from Outer Space? Yeah, you told me already. So this astronomer sees a meteor, but it's really an alien spaceship, right? And the aliens start replacing the townspeople with clones and forcing them to help repair the ship. The 3D effects were quite realistic. I've got all the real I can handle here in the jungle. No, you don't get it. Precisely because it's realistic, with the images jumping out of the screen at you, it makes for a nice escape from reality. I have to admit it made my eyes tired, but it was really intense. Unfortunately, they don't make very many of those movies anymore. When did it come out? I was still in college, so probably about 10 years ago? Guess I'm out of luck then. You know, they're coming out with household versions of video cassette recorders. One day you'll be able to see old movies anytime you want. It'll be like having a movie theater in your own home. Really? It's like if you had a record with movie film etched onto it instead of music. It'll work the same way. You're kidding. No, really. And someday they might make movies where you control the characters yourself. Sounds like magic. It'll happen. Make sure you stay alive to see it, Snake. Vale, pues ahora podemos seguir avanzando, ¿no? En la historia. Ya terminamos esta parte. Conseguimos 2 trofeitos. Nos hicimos esto. Y creo que lo voy a dejar aquí para el siguiente objetivo. Así que... Espérate, vamos a ver si hay algo. Algo aquí dentro. Dentro de la zona esta donde... Tiene que haber algo fijo. Vale, aquí no hay nada. Esto no se puede abrir. Aquí parece que no hay nada. Y aquí debajo de la cama tampoco. Vale, no se me queda nada. Perfecto. Vamos a continuar, chavales. Chambear un poquito por aquí, como dice William. Bueno, nuestro siguiente objetivo es llegar al punto de madera, ¿no? Déjame ver una cosa. Porque no quiero seguir avanzando sin ver lo siguiente que viene. A ver una cosa. Mientras vamos a llamar al mayor Tom a ver qué dice. Snake, stay alert. The KGB and GRU both have their sights set on Sokolov. GRU is a military espionage outfit, the intelligence wing of the Soviet Defense Ministry's General Staff Office. It competes with the KGB, which is under the Ministry of Internal Affairs, and the two are always watching each other. Never let the left hand know what the right hand is doing. Exactly. Now, added to that rivalry, there's a vicious power struggle going on between the Khrushchev faction and the anti-Khrushchev faction. So Khrushchev is using the KGB,
And Volgan and the anti-Khrushchev forces are using the GRU? That's the idea. The two factions are fighting over Sokolov. We're in an extremely dangerous situation here. Yeah, I'm aware of that. Get Sokolov out of there safely. He must not be turned over to the KGB or to the GRU. Sokolov took off in the direction of the rope bridge. Get after him. Hurry! Vale, pues lo voy a dejar aquí, gente, ¿vale? Un directito rapidito, tampoco matándome mucho. Y jugando a tope You want to save? al Metal Gear. Vamos a guardar rápidamente la partida aquí. Un directo rápido, gente. Nos vemos en siguientes directos, ¿vale? Bueno, esto me va a contar su video de las películas. Así que nos vemos en siguientes directos, gente, ¿vale? Avanzaremos en el siguiente episodio con Snake, que es un puto crack. Por cierto, fijaos que está aquí, creo, en la cara. A ver si están las máscaras. No, no está. Ah, todavía no las tengo, tío. Me puedo poner la cámara de Raiden. Me voy a poner desnudo. ¿Qué os parece, chavales? Así me queda. Bueno, chavales, nos vemos con más directos en el siguiente directo. Cuídate mucho, William y R7G Gamer, todos los que se han pasado. Gracias. Chao, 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 chao. Viva. Seguiremos con esto mañana o más tarde. Hasta otra.